Nyob zoo peb haiv neeg Hmoob thoob plaws qab ntuj txhua leej txhua tus, zoo siab nej tig los koom rau kuv Tub Lis thiab Xib Fwb Thaiv lub rooj sib tham txog Hmoob kev lag kev luam los yog hais tias kev tsoo qe los yog kev khiav tawm hauv lub pob tawb mus. Kuj zoo siab ntau hais tias nej tig los koom rau wb thiab tsis tas li ntawd peb yeej pom tau lawm hais tias peb muaj cov tub txawj tub ntse, ntxhais txawj ntxhais ntse lawv kuj siv lawv lub caij lub nyoog ntawm lawv tus kheej ntau lub xyoo los mus tsim kho los yog tshawb fawb kev lag luam rau peb haiv neeg Hmoob. Tsis tas li nws kuj tseem muaj cov tub lag tub luam uas lawv siv lawv li tus kheej nyiaj txiag ntau pua txhiab nyiaj dollar los mus tsim kho los yog tshawb fawb kev lag luam rau peb haiv neeg Hmoob, kom peb txhua txhua yim neeg Hmoob no muaj kev noj kev haus zoo li luag lwm haiv neeg. Kuj muaj ntau yam kuj tshwm sim los rau peb haiv neeg Hmoob lawm tiam sis mas kuj tseem tshuav ntau ntau yam uas tsis tau tshwm sim thiab. Tsis tas li ntawd peb txhua leej txhua tus koj thiab kuv peb yeej tseem pom tau tias peb haiv neeg Hmoob tseem caum tsis tau cuag luag lwm haiv neeg. Yog li no wb thiaj li tsim muaj lub rooj sib tham no nyob hauv Hmoob TV coj los tshawb fawb thiab nrhiav txog tus tib neeg uas nws yuav muaj lub laj lim plab plaws zoo lub tswv yim zoo los mus txhawb nqa los yog tshawb fawb nrhiav txoj kev lag luam rau peb haiv neeg Hmoob kom peb txhua txhua tus Hmoob muaj kev lag kev luam, muaj kev noj kev haus zoo li luag lwm haiv neeg thiab. Tsis tas li ntawd peb ntseeg tau lawm hais tias yog peb tshawb fawb li no zuj zus zuj zus mus, yuav ua ib qho kev kawm rau peb txhua tus kom peb paub hais tias txoj kev yuav ua neej caum luag lwm haiv neeg zoo li cas. Tsis tas li ntawd los kuj tseem yuav tshawb fawb yuav nrhiav tau ib tug tib neeg uas nws muaj lub laj lim plab plaws zoo, muaj lub tswv yim zoo, muaj txoj hau kev zoo, es yuav tsim txaus txoj kev lag kev luam rau peb neeg Hmoob kom peb lub neej vam meej xws li luag lwm haiv neeg, kom yav neej pem suab peb tej tub tej ki xeeb leej xeeb ntxwv lawv loj hlob tuaj lawv tsis txhob ua ib co neeg poob qab, kom lawv caum cuag luag lwm haiv neeg, lawv ua lub neej zoo li luag lwm haiv neeg, tsis txhob ua ib lub neej poob qab zoo li tam sim no koj thiab kuv peb. Ok, nyob zoo peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Xib Fwb Thaiv Yaj. Tshwj xeeb tshaj plaws hnub no tij laug Tub kuj tau piav me ntsis txog wb lub rooj sib tham nyob qhov no lawm. Tiam sis mas special los yog phij xej los yog tshwj xeeb no kuv kuj thov zoo siab txais tos kwv Neej Zoo na, koj tuaj kev deb tuaj. Cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, no yog, tej zaum koj yog kwv lawm yom. No uas yog kwv Neej Zoo xeem Lis, nyob rau lub zos Phu Tsis Fab ntawd tuaj. Ib pliag no kuv mam li kom nws qhia me ntsis seb nws yog leej twg thiab nws tuaj qhov twg tuaj. Lub rooj sab laj no kuj yog ib lub rooj sab laj tseem ceeb, thawj thawj zaug peb muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob tuaj kev deb yog tuaj teb chaws Thaib tuaj koom wb yog tij laug Tub Lis no. Kuv ntseeg tib ce siab hais tias teb Amelikas tej nom tej tswv mas kuj ntsib lawm, tab sis mas cov kev deb li nyob li yog kwv tij no no ces peb kuj tseem tsis tau muaj. Yog li ntawd thov muab lub sij hawm no rau kwv Neej Zoo koj qhia me ntsis koj tus kheej seb koj yog leej twg thiab koj ho tuaj qhov twg tuaj, yog tuaj tuaj li cas rau li cas tej ntawd koj tham tej los yog. Nyob zoo txog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws huv tib si hauv lub teb chaws Amelikas lossis hauv lub nroog no tag nrho huv tib si na. Kuv tuaj rau pem koom haum Hmoob Lawj Xeeb Tsua Ntuj na lossis Hmoob Lawj Xeeb Phu Cib Fab, tuaj rau teb chaws Amelikas no yog tuaj xyuas kwv tij neej tsa sawv daws thiab ib qho kuj xav tuaj pom kev vam meej rau hauv lub teb chaws no rov qab mus kho rau peb cov neeg tom qab lossis cov neeg nyob rau tim Thaib teb, nyob rau yav ntuj qub qab uas tseem txom nyem heev na. Raws li tus tij laug Thaiv no tau los mus saib peb ib zaug lawm, nws yeej pom tau tias peb tseem txom nyem heev. Yog li ntawd thiaj tuaj txog teb chaws no ces kuj xav thiab cia siab hais tias sawv daws yuav muaj kev pab cuam rau peb cov neeg qub qab tim thiab no na. Ua zoo siab na, zoo siab txais tos koj ua kwv tuaj rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Cov niam cov txiv yeej muaj tseeb li yog hais thaum lub 4 hlis ntuj uas thib 7 ntawd mus ti nkaus rau nim no yuav los txog lub 5 hlis ntuj ntawd no ces kuv kuj tau mus rau teb chaws Thaib, yog mus saib xyuas kwv tij neej tsa thiab saib xyuas cov phooj ywg thiab ho mus saib xyuas ob peb yam kom pom hais tias lawv no nyob li cas noj li cas rau li cas, ces kuj tau ntsib Neej Zoo. Neej Zoo kuj yog ib tug tub kawm ntawv qib siab nyob rau hauv Chiang Lai yom, Chiang Lai thiab Chiang Lai University no mas hais li ntawd. Tsis tas li yawg kuj yog ib tug Thaib lawv hu tias อบต no, tab sis yog yuav muab txhais rau Amelikas teb no ces yuav yog ib co zoo li cov city council los yog cov local government nyob rau hauv cov district. Yawg kuj yog ib tug ntawm cov thawj coj nyob rau hauv lub zos Hmoob Phu Tsis Fab ntawd. Kuv kuj zoo siab phij xej hais tias koj kwv koj tau tuaj txog teb chaws no tuaj pom peb kwv tij neej tsa Hmoob teb chaws no. Tej yam peb kuj zoo thiab tej yam peb kuj tseem yuav tau kawm nej tim ub, tej yam nej kuj ho yuav tau kawm peb tim no. Tij laug Tub, koj xav li cas? Kuv xav hais tias yog yuav muab hais rau kuv tus kheej no yog xyov kuv nyob teb chaws Thaib no xyov kuv puas muaj lub peev xwm tuaj txog teb chaws no li kwv Neej Zoo thiab os. Yeej tseeb, tab sis rov qab mus rau qhov puas tas uas peb tham ntawd, rov qab mus rau qhov hais tias wb ib txwm yeej hais hauv no hais tias Tshooj no yog ib tshooj peb yuav tshawb fawb rub peb cov tib neeg thoob lub ntiaj teb no tuaj kom tuaj tau rau hauv no es kom peb pom tau hais tias tus tib neeg no nyob lub ces kaum ntuj no nws ua dab tsi, nws nyob li cas zoo li cas rau li cas lawm es kom peb sib kawm kom peb sib paub. Ces yog li no nws kuj yog ib hnub uas kuv zoo siab hais tias wb kuj tau tus kwv neej zoo no nws kuj tuaj sab Thaib teb tuaj koom rau peb txhua txhua tus nyob hauv no wb thiab peb cov saib nyob tom vaj tom tsev thoob qab ntuj thiab. Mas qhov no kuj yog ib qho uas kuv ntseeg tau lawm hais tias peb saib hauv Tim Hmoob TV no peb tsis txhob saib xwb xwb, es peb saib es peb kawm thiab kom muaj tej yam uas yuav pab tau peb lub neej yav pem suab. Kuj yog li uas koj hais thiab, kuv kuj ntseeg tau hais tias yog koj thiab kuv wb no nyob rau sab ntuj tid no, kuv yeej tsis xav tau pom tias yuav muaj ib qho peev xwm uas yuav tuaj txog qhov no. Mas kuj kwv neej zoo tuaj txog qhov no kuj yog ib qho tias kuv kuj li Meskas kuj surprise thiab kuj zoo siab heev, zoo siab heev hais tias lub ntiaj teb no nws kuj tig lawm, lub ntiaj teb no nws kuj pab tau peb txhua txhua haiv neeg Hmoob tsis hais nyob lub ces kaum ntuj twg, kuj ua tau peb txoj kev mus los sib cuag no nws yooj yim tau peb sib cuag tau. No kwv neej zoo, kuv xav nug koj ib qho thiab, kwv tij neej tsa Hmoob nyob teb chaws Thaib nej noj li cas nyob li cas lawm? Koj paub li cas los ho tham ob peb los rau peb cov kwv tij Hmoob. Kuv xav tias yuav tsis yog kwv tij Hmoob Meskas xwb, ntshe yog kwv tij Hmoob thoob lub ntiaj teb no lawv kuj yuav hnov thiab rau lub sij hawm no. Es koj paub li cas los koj ho tham ob peb los rau kwv tij neej tsa mloog thiab. Nyob li tim teb chaws Thaib na, tam sim no peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau teb chaws Thaib feem coob na, sawv daws tseem txom nyem heev, rau qhov tias sawv daws tseem a xais ua noj ua haus rau hauv daim teb los xwb. Qhov sawv daws yuav mus ua hauj lwm rau hauv company no ces qhov no yog qhov tsawg, thiab ib qho cov tub ntxhais hluas tseem kawm ntawv qe heev, ces tseem tsis tau muaj peev xwm yuav mus los ua laj ua kam rau hauv nroog, ces feem coob tseem yog khwv hauv liaj hauv teb los noj xwb. Ces yog li ntawd ces peb kev kam noj kam haus rau sab Thaib teb lub no ces nws tseem poob qab ne, nws tseem poob qab thiab kev kawm lossis txhua yam nws tseem poob qab. Kuv tuaj pom tau hauv nej teb chaws no kuv pom tau tias nej sawv daws siv zog heev, thiab tsis tas li ntawd nej sawv daws muaj kev paub ntau heev. Mas yog li ntawd peb cov nyob sab tid no mas tam sim no tseem tab tom nyuam qhuav uas kub siab los yuav los mus phab thas nas lossis yuav los mus txhawb cov uas tub ntxhais hluas no kawm ntaub kawm ntawv kom siab. Zoo li peb uas tam sim no peb tab tom chiv uas koom haum rau tid los peb kuj tseem yog ib qho uas yuav qhia rau cov tub ntxhais hluas no kom cov me tub me nyuam txhob mus ua laib, qhia kom nws ua tus tib neeg zoo. Zoo ib yam tam sim no no ces peb cov Hmoob raws xws li tias nyob sab tid lossis nyob qhov twg kuj xij pib ua laib nyob nyob lawm. Ces yog li ntawd peb thiaj li ob peb leeg peb thiaj tsis tau, peb thiaj tsis tau tias yog li ntawd peb yuav tsum tau kho peb cov Hmoob. Peb tsis tas tias yuav txhawb nqa xwb, peb tseem yuav kho thiab cov uas nws ho nkag siab txhaum taug kev txhaum lawm peb kuj tau muab rub coj los qhia kev cai kom nws ua tus tib neeg zoo thiab nws los pab peb cov tib neeg uas haiv neeg Hmoob no thiab. Los tsis tas li ntawd cov neeg uas muaj kev paub lawm los peb kuj yuav tsum tau kom nws nco ntsoov tias nws yog neeg twg, nws los qhov twg los, nws puas yog haiv lwm haiv neeg los yog cas. Thov kom nws nkag siab tias txawm nws txawj ntse npaum li cas, nws mus kawm ntawv txog qeb twg, txog master, txog li cas los kuj xij, txog doctor los kuj xij, tab sis thov kom nws to taub tias nws yog ib caj ces yog Hmoob, mas nws yuav tsum tau hlub Hmoob, yuav tsum tau los mus kho Hmoob na, mas peb haiv neeg Hmoob mas nws thiaj li vam meej thiab peb haiv neeg Hmoob thiaj li tau zoo li tom ntej. Zoo ntau, zoo ntau, kwv neej zoo, zoo ntau na. Kuv zoo siab kawg nkaus tias koj kuj tham me ntsis txog kev noj qab nyob zoo rau peb cov niam cov txiv sawv daws paub hais tias nej nyob tid nej noj li cas nyob li cas. Tub Lis thiab kuv twb yeej tham qhov no ntau ntau zaus hais tias kuv los pom nej li cas rau li cas thiab kuv los txog kuv saib tej toj roob hauv pes pom Hmoob tej liaj tej teb tej kev ua noj ua haus kev nyob kev coj noj coj ua ob peb yam kuv kuj zoo siab hais tias muaj koj ua kwv nrog rau coob tus sawv daws tseem muaj lub siab dawb paug los mus coj tej koom haum los mus coj nim no tej kwv tij neej tsa los mus xyaum sib tw nrog luag ua nom ua tswv thiab tseem yog ib tug tub kawm ntawv qib siab nyob rau sab ntuj ntawd thiab kuv kuj zoo siab kawg li tib tub, kuv zoo siab tsis txhua tag.